Hier, une bagarre a éclaté entre l'équipe d'Offset et l'équipe de Gazo. Gazo, qui a sorti aujourd'hui son premier album, a invité Offset pour un titre et ils avaient prévu de le clipper à Paris. Sauf qu'Offset est arrivé avec 2 heures de retard. L'équipe de Gazo demandant remboursement des frais, Offset a refusé, ce qui a mené à un conflit. Cet incident n'est qu'une preuve irréfutable que les rappeurs américains n'ont aucun respect pour les rappeurs français. Ils les marchent dessus. Bien sûr qu'il y a 2 exceptions à la règle, c'est-à-dire les 2 MC autotunés qui, lorsqu'ils sont appelés à travailler avec un rappeur français, ils les respectent. D'abord, on a T-Pain. Enfin, les deux ont collaboré avec les 3 plus grands rappeurs français. D'abord, on a T-Pain, qui est apparu dans le titre réel de Booba. Et c'est lui qui chantait les refrains. C'était dingue la façon dont il posait. Il est aussi apparu dans Ballin' Like a Boss de La Fouine. Là encore, il chantait le refrain et j'ai trop aimé, c'est juste magnifique. De l'autre côté, on a Future qui est apparu dans Cristal de Caris. Il a chanté le refrain, après il a eu un petit couplet, c'était grave entraînant, il a respecté Caris. Et Booba, je ne sais pas s'il a fait ça pour attaquer Caris, parce qu'il avait aussi fait appel à Future dans le titre Bellucci. Booba, il a chanté le refrain, il a eu un couplet, et à la fin, Future, il a lâché un couplet de malade, un couplet grave lent. C'est déjà beaucoup mieux que Gradure, qui avait collaboré avec Chief Keef, et Chief Keef l'a arnaqué en lâchant seulement 8 mesures. Et depuis, il a le seum. Le projet Congo, il l'a certainement enterré sous les sous-sols de son régiment. Mais des collaborations entre les rappeurs français et les rappeurs américains, là où le respect est mutuel, il y en a. Même si il y a des collaborations qui restent connues, inconnues du grand public. Et je peux en citer quelques-uns. C'est très étrange qu'Offset ait agi de cette façon envers Gazo, sachant qu'à l'époque, eux 3, le trio Migos, avait collaboré avec Gradure. Et ce n'est pas le seul rappeur français avec qui ils ont collaboré. Lacrim est le 2e rappeur français à avoir collaboré avec les Migos. On a aussi Booba et Ryan Leslie. L'alchimie entre les deux est telle qu'ils ont fait une 2e collaboration ensemble. Et là, c'est Ryan Leslie qui l'avait appelé. Le morceau s'appelle Swiss Francs, le remix. Booba, il rentre dans l'instru, il choque, il fait des dégâts collatéraux avec son couplet. J'aimais trop écouter ce remix, c'est abusé. C'est juste dommage qu'ils n'ont pas collaboré pour une 3e fois. On a La Fouine, Kaira for Life, là où il appelle The Game, et The Game, il rappe en français. Celui-là, il est aussi certainement peu connu. Missy Elliott avec MC Solar, All in My Grill. On a Le Bien le Mal, encore une fois, d'MC Solar accompagné de Gourou. Ce morceau, il est terrifiant. Apparemment, c'est le premier morceau où un rappeur français connu avait collaboré avec un rappeur américain connu. En tout cas, MC Solar, c'est un précurseur. Parce que je dis que ce morceau, il est terrifiant. 7 couplets et les 2 rappeurs se font des passes. C'est juste magique. On a This Is La Peste qui collabore pour le remix de Tout ça avec le légendaire Mac Miller. Et Mac Miller l'appelle en retour pour le remix de Loud. Il appelle This Is en retour. On fait pas ça de Lacrim, de son album légendaire
Corleone, comme j'avais saigné cet album et surtout ce son. C'est le deuxième son que je saignais. En premier, je suis qu'un thug et on fait pas ça en featuring avec Lil Durk quand il était encore calme. Et oui, l'alchimie entre les deux rappeurs est juste magnifique. Booba, c'est la vie, feat 2 Chainz. Booba qui commence avec le premier couplet, monstrueux. Le refrain, il est simple. Et 2 Chainz, il engage le deuxième couplet. 2 Chainz, à cette époque, il était grave chaud. J'aurais trop aimé voir une collaboration entre les deux. Une deuxième collaboration. Booba feat Jeremiah, parce que Booba, il aimait trop faire des feats avec les Américains, et Jeremiah, il l'a respecté. Il ne chante que le refrain, mais j'aime trop sa façon de chanter le refrain. Et plus récemment, à notre époque, Jola Green, OKC, feat Benny the Butcher, qui est le troisième membre de Griselda. Et là, Benny the Butcher l'a respecté. Jola Green, il a un bon couplet. Benny the Butcher, il a aussi découpé ça, avec le respect. On sait que la culture de la musique est l'inspiration principale des artistes français, ça reste les Américains. Il y a le franco-anglais qui disait lors d'une interview que les artistes français, ou plutôt la France, n'a rien à envier aux Américains. Et ça c'est faux, parce qu'on sait que les artistes français sont un copier-coller, voire une imitation des artistes américains. Moi, je ne sais pas pourquoi la plupart des artistes français perdent leur temps à traverser le monde, à franchir des frontières, afin de collaborer avec des Américains. Parce que ces derniers, ils ont quoi de spécial, hein? Ils parlent juste anglais, c'est tout. C'est tout. Il va venir sur ton titre, il va rapper en anglais, il prend son cachet, et c'est tout. Pourtant, il y a deux types d'anglophones qui, eux, voudront volontiers collaborer avec les artistes français et qui vont respecter ce qu'ils font. Et par là, je veux dire les rappeurs anglais ainsi que les Africains anglophones, les Nigérians pour être exact. Et on a eu pas mal de collaborations entre des rappeurs français et des rappeurs des UK. On a eu Freeze Corleone avec Central C, polémique. Et Central C l'avait aussi appelé en retour dans son titre que j'ai oublié. On a le grand Heady One avec Gazo, 22 Carats. Je ne sais pas si je dois prononcer ça en anglais ou en français. On a de nouveau Heady One et Kobalade dans Link in the Hands. Heady One qui est d'ailleurs le rappeur préféré de ton driller préféré. Heady One et Kobalade qui sont apparus ensemble pour une interview avec Mehdi Maizi. Oui! Donc oui, les rappeurs anglais respectent bel et bien les rappeurs français et les rappeurs anglais sont anglophones. Je ne sais pas pourquoi les Français veulent aller si loin. Et on a aussi récemment Central C avec JRK19, bolide allemand. Central C avec ses Bantu Notes. On dirait une princesse ghanéenne. Et pour finir, on peut constater deux choses. Et la première, on connaît tous, l'irrespect des rappeurs américains envers les rappeurs français, ça n'a pas changé. Et de deux, les rappeurs américains sans leur bang bang, sans leur pistolet, sans leur AK, ils ne sont rien. C'est assez effrayant de se dire que la seule personne qui se bat pour de vrai est ce chanteur qui chante pour les femmes, qui se rend au-dessous des balcons pour chanter l'amour, ce même chanteur qui fait les mêmes galipettes que Crash Bandicoot, c'est-à-dire Chris Brown.